次は野木です。The next station is 野木。The doors on the right side will open.次はママラです。The next station is ママラ。
次は小山です。The next station is 小山。4号線高崎行きは8番線から10時11分、水戸線東名行きは15番線から10時7分の発車です。新幹線両門線改札口ご利用のお客様、ホームは最寄りの階段をご利用ください。